pado malam kini, yo, di hadapan kito nan basamo, baiak kito nan datang atau kito nan pantau, wan juo sapai kito patunang sanak kamanakan kito, nan di siko namonyo si Rapi, si Alin. Mudah-mudahan patunang dari siko sampai ka bundeh. Nah, sampai ka bundeh, sampai ka panikahnyo, sampai ka anak cucu ni. Ah, tu, ingat, Pak, ya. Jadi, yo. Dari tadi baru dia ada lepas saya. Iyo. Aku no sampai nak cigolek, cigolek, cak sayang. Iyo. Kini lah dapek golek, cigolek, cak sayang, bulek aia ka pambuluah, bulek kato rumah bantai. Iyo. Ci kato bantai. Tang kato ka manjawab, rundiang ka mulaan, atau urang. Iyo. Kok kamudiak tantak galah, ka ilia salangkuah dayuang, lah tantak galah ka napa, lah tapasak ikan tampangan. Di ateh elok taserak di luak, buah lukah datang. Salah bantiang basa jalan. Tang kato ka manjawab, rundiang ka mulaan. Ayo, urang bola tapi dia. Dah, tak kasih juga. Dia kan rusuh mangayam minta mangasuah. Tadi, kan dapek kato basamo, lau payuang. Ya. Tantang payuang tadi tu, segala-segala, cubo ka jo mulang dia. Ya. Ndak, sampai sini, ndak tu, patah tu, dapeknyo. Wah. Wah, jadi salamo jamaah, ya. Ya. Wah, karena dia datang. Namo tu kurang bilang, dia tu dalam duit satu. Ya. Kan itu. Ya. Bapo yo, Mak? Atau baru jawab rundiang mah pulang. Iyo. Saya minta janji di tigoan urang tunyo. Iyo. Tunyo selalu tubuah, selalu gayang, alah mananti. Mak tu tigo tu piyo nah. Kalau tu kan jawab rundiang pulang, mak pulang ka pagang tu, Mak Kondo. Iyo. Bapo dek kami ka pagang tu, Mak Kondo. Iyo. Kalau tu kan jawab rundiang pulang, pakailah kami pulang ka Mak. Bawa pulang rumah kami setor dalam. Sampai jauh? Lah. Ini dek jo tantang mandian. Ya. Tantang limpah jo ka mamak. Ya. Ndak, nang utuh nang ayam minta nang dua, ya. Sampai kain ni kalau makan buah. Kalau mau dia nak buah, mau lapong jangan datang. Saya bilang, Bu, saya boleh pun kuat, ya. Buah apa dek, dek apa, ya? Ya. Buah dek sebutin tuan yang lebih baik. Kicang mintak nilai kurang, tak kuat, lemah, tak tahu, ya. Iyo. Ati lai, lepas insya Allah, manuai buah datang tu. Ada. Pulang, Mak. Iyo. Apa mudo? Baik, Mak. Tadi, tong mudo. Yo. Mangko bakuan nak manjadi sobek-sobek. Bana. Tak payah. Bana. Anu lagi. Yo. Apak urang mano. Bana. Bulek lah buliah dibulek, picak lah buliah. Yo. Dicari kato juo pakai, ujang. Yo. Kini ojo pamandang ka ujang, kalau betul lah, yo, yang tadi banyak tu bana tu mah. Sampai, Mak. Alah. Tempo lewat tadi kan iyo ambo datang undiang ka Mak. Iyo. Baru pun dah Mak, kok mancong nak saketek, Mak. Iyo. Bayo, Mak. Iyo. Di dalam payun, bulek sagolek, picak salayang, jatiang duduak sampan tagak. Iyo. Baa kini kok ojo mamulang parundiangan. Amak jo mamulang kan itu. Iyo. Basuo jo nama, Mak. Ko bukik gadang tumpuak kabuik, Mak. Iyo. Dalam kabuik, iyo. Nan gadang tampak jauah, tabangun tampak ampia, Iyo. kok badok badang. Iyo. Tahu ambo jo Mak. Iyo. Inilah Mak bana ulang. Ko batanai jo baru, Mak. Basi baiak lenggian. Tananglah, Mak, tanang. Iyo. Ah, apo mudo? Iyo. Takaman urang gaek, kami urang potong. Iyo. Itu tawa tapayi, urang manjalo tapian, tiok tawa, tiok mati, tiok hulek, tiok keras. Iyo. Tempo duo tadi babaco dek pemudo. Iyo. Kok batonton lah. Bana, Mak. Tibo di kaduo. Takana di ati pikiran nak mato nak batundiangan. Iyo, Mak. Ateh jalan lurus ka tanah Mak. Alah, ujiakan itu. Iyo, Mak. Ha, gitu. Baliak kami, iyo, itu siko jaga bakanan, baco lah nak kami danga. Bagian tapi anu, Mak. Iyo. Buliah kandak tantang tu, Mak. Iyo. Tarimo kasih banyak tu samantaro, Mak. Iyo. Amak timbul baliak, Mak. Jadi. Sipek sarapek papek, Mak. Pangka sakalian mamak. Iyo. Tunjuang sakalian urang sumando. Iyo. Kok bawa baki mulai sudah, Mak. Tempo di awal tadi dek kami. Iyo. Nak manampuah jalan luruih manyabuik kato nan bana. Iyo. Iyo, lah sonyok sabiah, lah satanai salatak, lah buliah kandak tantang itu. Iyo. Baa kininyo lai, Kok tumbuah sarupo ko kini, Mak? Iyo. Di adapan angku niniak dengan mamak, iyo, di ateh medan nan manggilih. Iyo. Ateh sapatuiknyo, Mak, takalo etong ka disabuik, rundiang ka babaco. Iyo. Kan iyo tabawa sapanjang taratik manjilih deh. Iyo. Balelo bakurenah. Iyo. Tantang taratik manjilih, bantuak-bantuak lah samo kito pakai timbal baliak. Iyo. Kok tantang lelo jo kurenah, Mak. Kok ateh sapatuik kan iyo tangguang jawab nan duo, kok kapalo satu lai. Iyo. Basusun jari nan 10, tangkek tangan talewa sambah. Iyo. Basuo jo no, Mak, sado kami nan nageh. Iyo. Sulik mamancak nan sampik, Mak. Suka batenggang nan tidak. Tantang injam tangan, mamintak kato sapakaik kabake Amak, samo kito gantuang ka nan tinggi, disandan ka nan gadang. Samaso kito baundiang, Mak, iyo, samo kito simpan dalam adaik, sakian bana. Apo mudo? Alah. Dia tadi mau ka baundiang, ka baundiang. Bagini, dek pemudo, takalo itu disabuik, dia dah cocok. Bana, Mak. Kan, tabawa lagu itu. Iyo. Dia dapat minum. Iyo. Bana lagu itu, dia menjawab dengan dua, takut itu. Susun jari jangkek, tangan sambah nyo makan. Iyo. Batang tatik nyiri samo kito pakai. Batang nan bangkek. Iyo. Itu nan mintak lamo sakadar undiang sajo baluan. Bana. Mintak kandak, kalau udah bagian. Iyo, deh, Pak. Kan nan tasabuik urang nan tigo sipaik. Iyo. Bagaguak tong belum dulu, nanti belum dah. Insya Allah, Mak, sipaik baranti, balapang tong tu. Bajo. Ah, yo. Ah, rupo dari dunsanak kito nan datang tu. Yo. Dari pemudo, dari ka, tantang ka muka kundiangan balapangan. Yo. Rupo dari dunsanak kito nan datang, dia mambaco tu, masambuik balagu bacau tu. Yo. Sabana lagu bacau, kama batagaki, kama ini, batunya, balelo, gitu. Kok tangaki, kecek lai samo pakai. Iyo. Cuman tambah injam tangan, samo pintak. Samo kito simpan ni, nan elok ni lah. Iyo, baik. Undian yo, baco kan, akan pintak, tantang itu tu, cek kalau mudo kami, kato pun nak bajawab. Ya kan, undian lalu, kemudian. Nah, lagi jadi pintak, sudah patipuan. Tu mah, waktu iyo mah kejo. Wan sumando satu apak ulang. Tu kato nan ka manjawab undian ka ulang juo. Tu tadi, Basandar urang tu. Sampai, Wan. Alah. Wah, sampai, wah, kian mulai sudah. Iyo. Tadi lupa dia tadi. Iyo, tadi mah dia datang, datang undiang. Iyo. Padahal bagian minta, wah, pulang. Iyo. Ini wajah tapi sampah. Ya, kita boleh jawab undiang, belum pulangan. Iyo. Tang kata kan jawab undiang, belum pulangan. Ah, mari silang ka Apak Urang Tuan Sumando. Iyo. Bare kami, di Apak Urang Sumando, mancuang nan sakali putuih, mangawik nan sakali bangih. Iyo. Kato ciek di belati, kato duo di paduo, kato banyak di paiyoan. Ketek sorai, gadang, ribu pakai, baiyo lo, mambo lo, mati lo, ijo, kan? Sampai jauh? Lah. Udah jo, namo musuah jo. Karano kalau kato undiang urang tu, udah jo. Iyo. Kok baduo, ciek, di paduo, kok. Jadi karano tapek basamo, satu nilai gano tu. Iyo. Ndak, ndak, Bang. Cancak, Bang, jo, cancak, ndak, kadon. Mari, mari. Mangawik, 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 di sasarnyo, nak. Iyo. Ah, iyo, Bang. Ayo, tengok ayo, Bang, ya. Tadi kami lapangan. Minum aia, Jo. Balik, Mas Manto. Bisa minum, minum aia, Jo. Apa? Apa? Itu tadi, ya, pulang ke Pak. Itu tadi? Ya, pulang ke Pak. Aia minum. Ah, iyo, Bang, iyo, nak. Di baliak-baliak yang mangga, undang banyak buah. Iyo. Kato tadi, kato tadi. Iyo. Tadi undiang ajo lah bae sayan, aku nol sayan, golek, golek, picak salayang. Iyo. Nah, kini lah rapek golek, golek, picak salayang, golek, iyo, ka mambuah, golek, kato ka mampakai, tapi, kan kato kawan jawab, undiang ka mulaan, ayo lah, buat tadi lah, iyo, bayang. Ah, sampai jo. Apo rajo tadi? Iyo, ambo mangkejo. Karano urang datang sampai. Jadi, untuk kami, kato ulun, kemudian ulun, kemudian lagi janji. Iyo. Buat kami datang mangkejo. Apo rajo, ibu dia, salayang. Tantang manjawab undiangan, rajo lo bagian. Iyo. Kan kato. Nah, ya, usulan aja tadi, kalau tempat tu ada mutu, tapi dia dah rancak, dah kata. Dah banyak bana bali garan. Wah, ini apa ya, si kato tadi, dapek kato kini. Iya. Wah, kato tadi, salam, oh, nah. Iya. Ma, kalau undiang pek kato, itu mau sabuik, andai tahu dia lagu Jawa. Iya. Apa nak lagu Jawa, mau taratik menyilih, balelo, kurenah, mati dia, kubeh, basambah, katangan. Iya. Jam tuang duo, takun 21, sunjali nan 10, ada angkek tangan, taliwa, dengan sambah. Iyo. Sambah ranjuan tinggi dan bang gadang, siang di batungkek, udang di bakalang. Iyo. Sahinggo urang yang baco, sahinggo urang sabuik. Latiah milih elok kena samo kito kawan, tangan bakeh jadi musuah, iko mintak jo maaf ade lai. Iyo. Oke, Mito. Iyo. Barembo ateh namo Apak Urang Sumando, tangkato kawan awak, undiang ka mulan, awak pulang ka rumah. Kawan? Iyo. Sekarang jo awak lepas lagi lah. Iyo. Apo tu? Lai, Mak. Tadi bapanjian Angku Mudo. Iyo. Angku bajanji nak mancari bulek-bulek. Bana. Picak sayang. Iyo. Antaro nan tigo supaik. Bana. Bulek lah buliah bulek, picak lah buliah sayang. Iyo. Jadi, supaik delo dengan pundiang. Bana. Bagini kamanyo undiangan mamudah satongan. Iyo. Tadi ambo tu baliak tu bana tu, Angku Mudo. Alah tadi tu, Mak, eh. Iyo. Manuruik pasan nan biaso tu, Mak. Ubarek padi randah di lubuak luang, iyo, tambah taserak pada kubuah, iyo, lima tapi dak tahu boleh. Asal padi pulang ka rumah, Mak, tarimo suko kami. Ah, Angku Mudo. Iyo. Tapi awal tadi, di awal tadi, lo batua dek Angku Mudo. Kalau kau disabuik, dia dibaco, tak akan tabawa. Bana, Mak. Bana lah, kita boleh, dia dulu, ataupun kepala satu, di sini lagi dijangkit, tangan tambah, jamaah kami. Iyo. Bata tapi ini samo kita pakai, batangan nan bangkek. Bana. Itu nan minta namo ka mukamo, iyo, Mak. Itu. Dek kami, samo titik je, Angku Mudo. Iyo deh, Mak. Ah, kok bukan disanakan datang, iyo. Bana. Sebagai jemaah belia. Ah, insyaallah. Itu bana, Mak. Lah buliah, Mak? Lah. Alhamdulillah. Bagantian tu santa, Mak. Jadi. Tarimo kasih banyak, Mak. Batambah bagai kato nak. Lupo kami. Amak di Pagariak. Jadi. Di sungguahpun Amak, si S sagalo nan sabuik namo tadi. Basuo Amak kok dibaliak-baliak bak mamanggang, diulang-ulang bak manjajah, dibaliak kato nan tadi, taibah kato nan tadi. Iyo. Alah kato nan tadi, partamo nak manampuah jalan luruih manyambuik kato nan bana. Iyo. Kaduo, tantang pihak parusabah ataupun injang tangan. Iyo. Laweh lagi batapi, buntak lagi basuruik. Dek kami, iyo, sanang dalam ati, sajuak di dalam pikiran. Iyo. Baa kini lai, kok lah bapucuak bakacambah, bakacambah babi pulo, Mak. Iyo. Lah batukuak, lah batambah, batambah ciek. Iyo. Alah manjadi tukuak tambah. Dek kami, Mak, aratinyo sabalun datang kamari, Iyo. Lah disuruah sanak kamanakan mancari siriah ka gagang pinang ka gagang. Untuang takajolah siriah dapek pinang basuo. Iyo. Sungguah pun siriah dengan pinang tabaco, tantu nan cukuik tibo dunsanak. Iyo. Talatak dalam santano, santano banamo Kapia Siriah. Iyo. Baa kini tantang tu, lah bacapek kaki dengan tangan pulo urang tuo kami manantiang siriah ka tangah-tangah. Iyo. Kok buliah kandak tantang itu, Mak, siriah dicabiak, pinang digatok, saga dibaliak, santo dijujuik, gambia dikupiah. Iyo. Dimakan lalu dimasakan. Sado sampai tantang siriah, Mak. Sakian bana. Tantang tu. Alah dulu. Banyak tadi, babaco tadi, duo macam. Tantang mangkak parundiangan. Iyo. Tamasuak tantang situ tambah. Nan duo macam tadi, laweh lah batapi, buntak lah basuruik. Bana, Mak. Dia tak babanyak. Weh. Dek pemudo, takana pulo di naik tadi. Iyo, Mak. Boleh di sabuah sanak nan mandeh. Iyo. Dia kadang pinang ka dapua. Bana. Dapek pinang basuo. Iyo. Urang badimo, badunsanak. Bana. Salah tak ada ka pidiah. Iyo. Macam yang mungkin. Duo nak urang nan tigo sampai. Iyo. Anak dimakan 10 surang lah, dia sampai bana. Bana. Tapi sabalun barambo, urang tigo sampai. Iyo, Mak. Kue tanah itu, bapajanjian tu, dulu mancari golek sabanyak, kita salayang. Iyo. Di mana tu, Mak? Sampai, Mak. Alah. Supayo sanyok sagiah tetap urang nan tigo sampai tu, Mak. Iyo. Tantang itu, insyaallah, berapa, Mak? Mak, pinjam dulu. Rancak. Abah lai, Jo. Yo, jo, Bai. Kue tu sanak kito nan datang, gua. Yo. Malenggang babuah tangan, babuah, tu bajalan babuah, malenggang babuah tangan tu. Yo. Ah, bana buah tangan tu mah kecek tadi tu, kalau nyimak. Tadi suruah tu nan sanak mancisi, ka gagang pinang ka samping. Yo. Iyo dapek pinang basuo, urang balimo urang sanak. Latak tu dalam kapia siriah. Ah, itulah artinyo kabake kito nan tigo sipaik ni pun tu, eh. Iyo. Kandak dunsanak kito tu, sia bacabiak ni. Nah, baratok. Sia dalam kato bamakan satu tuan. Iyo. Nah, karano itu tu, dek kapalo mudo kami, kato bola bayo, dia dalam kamudian, dia alun bamasakan. Iyo. Itulah kami paiyo mangkajo, wan sumando satu ka Allah. Satu kato nan tamudo, satu undiang nan kaulang-ulangan, satu tiga kaulang. Ndak ambo limpang ke. Yo, ayo. Sampai lah, Bai. Alah. Ini tengok, Bai, ah. Kau nak lah, iya, kato je, Bai, capek jawab, undiang pulang. Iyo. Tembak walau maik pandang tujuan, tembak anu tembok, tembak apa lah, tuan mando. Iyo. Wah, dah pertama, perundiang, kedua sambah, ketiga singgah. Iyo. Masih datang dari tangah, dari tangah kita samo. Iyo. Bare bamak, sia lu, anu maliek, anu makan, anu masak. Iyo. Anu lai kato, baru jawab, rundiang anu pulangan. Iyo. Kan kato kan jawab, rundiang pulang, sia ka masan, ah, itu minta pulang ka Pak Gang Tuan Sumando. Iyo. Bare kami ateh Pak Gang Sumando, mamacuan kali batua, mangawin nak kali kami, biang nak tabuak, gantiang nak kulun. Kalau sobok dia undang-undang urang, eh. Iyo. Kadang kari baju urang sunyo, jadi ilmu sudahan. Iyo. Bawa ka tiang tuo. Iyo. Lambak di mani alun malulu, baiyo lo, baru alun mananti lo, jo labai santa. Kado yo. Yo, jo, namo surah maya, eh. Iyo. Minta mangaduah. Kano dapek kato basamo, eh. Iyo. Baiyo jo dulu kan tak kado tu. Nak. Tapi panji di baliak tampek, yo pagi di baliak pintu. Janji jo pintak Israel, baiyo jo dulu kan tak kado. Iyo. Ndak, tantang itu, tapi kalau pangan. Kalau pangan? Kalau arah. Tengok lo. Jadi. Nah, terus, Wan, Wan. Bisiak ka danga surah kawan-kawan, eh. Ma, partamo parundian, kaduo sambah, katigo lah masuak siriah, eh. Ma, siriah, yo, Mak, kato manjawab, rundiang pulangan. Tang kato kan jawab, rundiang pulang, pulang ka Pak Bang Tuan Sumando. Ah, itu di Banan ka urang Sumando, ba kito pulang ka di Galumbang. Nah. Hah? Iyo. Iyo, dah. Waktu apo manangko jayo nak duo sinan ah? Waktu manangko jayo maningga. Ayo. Ah, ayo, Pai. Iyo, jadi. Tadi ambo janji, kini ambo napi. Buah kayuan ambo narik kato pakai dulu limo parundian. Iyo. Nak mati golek, nan sagolek, picak, nan salayang. Iyo. Ma, debo tang tu, belok aia di balakang, suruik ka muaro. Tariak kato pakai dulu tu, kamudian, ado yang baru tu pulang aia tu. Iyo, yo. Nak takah lah capek, iyo, jo, yo. Yo. Satu ni lah dulu kan, yo. Yo. Ini sudah boleh. Sudah boleh? Yo. Wah, jadi, kalau baliak-baliak manggang ulang nyapuah, yo. Iyo. Ci kato tadi, dapek kato kini. Iyo. Wah, jadi, malah dapek kaki dengan tangan, nak mudo matah nan jinageh. Iyo. Mancisiah ka gang, manciti benang ka tampuai, sia dapek benang masuo, kato gambia ka makawai. Iyo. Sabuah urang masuku, sia datang ka tampia. Iyo. Tembak urang mai pandang tujuan, tembak urang ka mamak, tujuan ka kito samo. Iyo. Sia ndak cabiak gambia, pipia pinang digatok, sadah dipalik, sia diliek, dimakan, harus kato surang. Siko sidang tak bileh, kurang tak tukuak, lamah tak tawua. Iyo. Baru ambo tang tu di mamak, kato lo manjawab rundiang lo pulang. Tang kato kan jawab rundiang pulang, sia ka masan, mau pulang ka kami Mas Mando. Mas Mando. Bare kami ateh ampek urang Mas Mando. Tang kato kan jawab rundiang pulangan. Ayo lo suruh kayo kami pulang ka mamak, ba pulang ka mamak. Kami Pak Mando, semua adalah. Tapi yo. Ya. Satu tadi juga kita bilang buku ya. Insya Allah. Apo Mudo? Ambo, Mak. Mako bajanjian tong tunggu, nak tunggu. Antaro apak urang atau urang lain sakali. Bana. Indak buliah disobek kan, picak lah buliah dayang, cari kato dari, iyo, dari sampai undiang. Iyo. Bah, kini ka manjawab undiang Palo Mudo, kamu datang lah, jan boleh tarapi baliak tu bana tu mah. Sampai, Mak. Alah. Ibarat awih lah taraso, Mak. Iko Mak lo ka maisi je baliak. Batilantang cawan tantang tu, Mak. Betul. Yo. Kalau sawah ka pai, urang jalan ka tapian, tiok bawah, tiok sakik, tiok bukan sudah. Adopun sabuah lah tadi, bak kato dek Bundo, batapek kaki dengan tangan. Bana, Mak. Anak mudo matang, nanti kini ka gagang, nanti kini ka tabuek, isi dapek pinang baduo, urang baumua dan sanak. Yo. Malatak nan ka bisi, ya, batikiam ka kami anak, dia bukan sakuat sorang, tapi sakuat bana. Bana, Mak. Sabasa-basa, kan itu? Iyo, Mak. Abu Dok. Iyo, Mak. Satiah ko ado yo urang mancuri. Iyo. Nan partamo masak di batang. Iyo. Itu balayang sudah buai. Bana. Nan kaduo mah pakai limo baliak. Iyo. Nan katigo dikunyah. Iyo. Kalau masak dikunyah, di tanto di kambia, lalu dimakan, nampak merahan kapado dia, suruah baru. Bana, Mak. Bang, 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 atau banyak. Iyo. Masak dimakan, Bang. Iyo. Nan katigo, masak dimakan. Bana, Mak. Limo baliak, nan masak ko masak. Iyo. Ibarat manampuah jalan tigo simpang, kok tatampuah salah satu ka baa ko. Sampai, Mak. Iyo. Aratinyo, sabalun siap dari masak, macam ikanyo di tagamang tadi tu, Mak. Iyo. Dibaco tantang masak siap no tigo. Iyo. Partamo masak di batang. Iyo. Kaduo masak dikunyah. Iyo. Katigo masak di pakai. Iyo. Dinamakan masak di batang, tantu di pucuak mananti tuo, Mak. Iyo. Dari tuo malayang kudiang. Iyo. Untuak malayang salago. Iyo. Masak di batang dinamakan. Iyo. Masak nan kaduo, masak dikunyah tantu dicabiak sinan salai. Iyo. Digatok pinang nan tagatok, dipilih sadah nan sabalik, dipotong, dilipek lalu dikunyah. Kalek tingga pado bakuang, merah tingga pado putiah, sumarak tingga pado muko. Tantu basuluah matoari, Mak, balangan kito nan banyak. Iyo. Masak dikunyah dinamoan. Iyo. Ba masak nan katigo, kok api adaik bakailan, gagak pusako kanai buek. Buek amak jo ambo kan itu. Iyo. Ibarat manampuah jalan tigo simpang. Iyo. Salah satu tatampuah dek amak kan itu, Mak. Iyo. Yo, ambo mak salai siang ka masak. Insya Allah, limo masak kami di pusako, Mak. Ko bana dek kami, yo. Iyo. Sabalun kami, iyo kami masak, bacaliak pulsa dulu. Itu bana tu, Mak. Oh, tu memang, yo. Ah, tu, Mak. Bana kalau. Bana kalau. Dah, ayo, dah. Jujur, dia. Ah, gitu. Pasti dulu, Mak. Awak lah, kami jadi pemuda. Baruang. Cuma saketek, Mak, baruang. Cuma dek balayang. Iya. Kodo senjang letak, taranjua, tolong baru, ya. Tadi ujung alah. Dah baru lah. Dah, Pak. Dia masih awal sampai kilau. Iya, sampai kilau. Aso mangecek. Awak ya. Apo doh? Iyo, Mak. Alhamdulillah. Ah, bana kami sadikit lai, di mampu lai, iyo, Mak. Oh, ai, tu deh, Mak. Lain nak lupo, Mak. Ah, jadilah, Mak, mananti, Mak, kalau tak. Bapisiak ketek lah pulo ka Mak, Bang. Sapanjang warih nan manjawek pusako urang batolong, Mak. Iyo. Sabananyo kan jajak tinggalnyo. Iyo. Jateh namo patah tumbuah ilang baganti dak ado urang. Iyo. Cuman tantu paralu jo disampaian, Mak. Iyo. Datuak, oh, Majorelo namo suku Tanjuang. Majorelo. Nah, sinan Datuak Majorelo siko, siko pun pecah Majorelo. Bacubarek, bakuba, lain ceki, iyo, Mak. Terus, Mbak, Mandiliang. Alhamdulillah, ambo nak. Di sinan? Hah? Mandiliang je dulu. Ambo Mandiliang nak dawo ko Tanjuang. Ah. Malaikat ambo tu, yo. Lah, capek tu mah, Bang Dok. Ah, jadi ya, Mak. Ah, Bang Dok. Yo. Jadi, bana dek Bang Dok kan, yo. Yo. Ah, ko ibarat manampuah jalan tu, tigo simpang, itu capek je lai. Iyo, Mak. Ah, masa di bukai sini, Bang Dok. Lah buliah kandak kami tu, Mak. Terima kasih banyak, Mak. Ah, jadi itu lah, Mak. Artinya, gadih manomo si putiah meh, mandi basiram aia bungo. Pinang abih siriah lakok kameh, ditarimo pakai, tapi pulang ka punyo, Mak. Mintak di lua. Makasih banyak lah, Bang, lah. Oh, Mak, pulang mudo tibo dari baliak. Jadi. Sampai pakai nanti kau sampai, Mak. Yo. Masih urang nama. Baliak-baliak manggang, mulai urang-urang pamijai. Yo. Di baliak kato nan tadi, tibo kato nan kini. Yo. Partamo bana tadi kato nan satangah. Yo. Kaduo tantang paruah sambah. Yo. Taruih ka paruah siriah nan sakapua. Yo. Di amak kini lah bapakai ka masak siriah jo parundiangan. Yo. Ah, kini nyo lai dek kami, Mak. Basabuik ni, Mak. Ah, rati basabuik kini ko, kok sabuik bulan nan ilang, eh. Yo. Rati na dek kami bamungku-mungku kaciak bapadang-padang bilang. Yo. Basanak bakamanakan tamasuak ka nagari. Yo. Takalo itu lah dapek kato nan sencek, unyo nan soko, bulek sabolek picak salayang. Yo. Baa kini dek karano bulek picak salayang, eh. Kami cubo malayang pandang nan jauah, manungkik-nungkik pandang nan ampiak. Yo. Buek talayang pandang ka sanak kamanakan kami. Yo. Buek lah gadih gadang, malah patuik tinggi topan. Yo. Itu tujuan dek kami bacubo jo malayang pandang ka kampuang Baru Tinggi, Mak, eh? Kampuang Dama. Kampuang Dama. Yo. Tatungkiak pandang nan ampiak ka rumah sanak kamanakan amak. Yo. Tujuan mukasuik dek kami, Mak, ka mangandaki sanak kamanakan amak, Mak. Sia namo se, Mak, buat anu lah. Si Rapi. Rapi. Si Rapi. Yo. Ka kami jodoh jo sanak kamanakan kami si Alin. Si Alin. Sapanjang adaik buatan, Mak. Yo. Bagi urang ilang 15 juta. Yo. Tapi untuak kasiak baragai 2 juta. Yo. Kandak kami buliah pintak bapalakuan tu, Mak, sakian bana dulu. Sampai Pemudo. Alah dulu. Di awal tadi, babaco dek Pemudo mukak parundiangan. Itu nan sambah. Iyo. Iyo. Nan tigo macam tadi, laweh lah, tapi untak lah suduik. Bana. Lain sajo banyak. Ruponyo, dek Pemudo di nareh, pamaidan kaciak, padang bilah, iyo, antaro amak kamanakan. Bana. Taruih apak urang di Pemudo. Taruih pamain minyak. Iyo. Ruponyo, di layang pandang di tukian. Iyo. Tatukiak ka Kampuang Dama. Bana. Kandak sanak kamanakan kami. Iyo. Nan banamo Rapi. Rapi ka dipatunangan si Alin. Alin. Si Alin. Iyo. Sabatang adaik bisi limo surang, di adaik duo bisi 15 juta. Bana, Mak. Kacik sarai juta. Iyo. Kandak buliah pintak balaku kami tu. Iyo, Mak. Karano tasabuik urang nan tigo sipaik. Iyo. Bagaguak tong pulang mudo dulu. Insya Allah, sipaik mananti, Mak, balakuan jalan tang. Baik, yo, pian dulu. Cak. Ah, batua tu. Yo, baik. Ini takah sajo. Yo. Ruponyo nak kito datang, kami sudah minta kami tunggu. Yo. Karano tunggu, kok alih kecek tadi tu, ah. Yo. Dek karano inyo memang punyo ikan tengah, kata. Yo. Tantu lah pasti bagi junjuangan. Yo. Tantang junjuangan tadi tu, di layang pandang, kian, layang kampuang Dama, kito tatukiak rumah gadang. Yo. Ruponyo nampak di sanak kamanakan dek itu tundo, itu nama tundo lah. Yo. Anak dek jo, satu bapak pulang. Yo. Tantang itu nyo bakandak namo si Rapi tu ka dipatunangnyo jo kamanakan diri. Manduik adaik di cawo jo, eh. Yo. Dan adaik rupo dek itu tundo, kato pun namo jawab. Undiang lalu bakambalian, lai dipinta, kandak lo bagi. Yo. Tantang itu, itu kami ka paiyoan, ka jo, wat malu, atau panggang. Tapi kato nak manjawab, yo, padu undiang pamulangan. Kok dapek pintak, wah, kadak, wah, pintak, wah, tuan ajo, dah, kan. Kami pulang ka, wah, kami pak gantian, lah. Sampai ya, Bai? Lah. Iyo, Bai. Bukan lah, iyo, kato yo, Bai, capek jawab. Iyo. Bai. Sebab kalau Bai patang tujuan, dia malah kiambo, Pak Langsung Komando. Iyo. Wah, dari tadi elek datang. Yang pertamo, pekerjaan, kedua, sampah, bersedia. Iyo. Kan kalau ya, tapi kalau sudah, kita rendam lah, usah, kalau datang tu. Iyo. Mak, ini malayang pandangan jauah, manukian pandangan ampia, katuju pemandangan ko. Kawan Minang sanak kamanakan mamak nan siko, namo si Rapi. Iyo. Itu nyo kamanakan mamak nan di Nageh, siapa? Si Alif. Adaik di sini bagus, tua. Iyo. Kan gitu. Bagus dek mamak, kato baru jawab, rundiang pulangan. Kira kita janji di tibun kalian utang. Iyo. Kira kita rumah, bayang alam nanti. Iyo. Ya, mak itu jadi satu kali lah. Kan kato kawan jawab, rundiang pamulang, kandak ni pamangkiah. Iyo. Ah, itu dipulang ka Apak Gang Tuang Sumando. Iyo. Barek kami, ateh Apak Gang Sumando, macuang nan sakali putuih, mangawai nan sakali kameh, supayo manjawab janiah, bulek nan tibo nan data. Iyo. Ah, iyo, iyo lah kami dulu. Iyo, ado namo sapi tu, indak. Jadi, iyo, kami lemah je. Ah, iyo. Tengoklah. Jadi. Ah, mano tu, Gang Sumando? Iyo, liek ado namo sapi tu. Ah, iyo, iyo, liek ado ka muda. Lai je mah. Ah. Lai, lai. Ah, tu je, Pak, ya. Iyo, jadi. Tadi ambo janji kindo, kini ambo nak pi. Iyo. Buah pe iyo namo nariak satu paket dulu ni ngumpul diangan. Iyo. Sagolek, sagolek picak nan salayang. Iyo. Bulek iyo ka pambuluah, bulek kato paket. Iyo. Dacik kato hitam itu. Kan kato ka manjawab, rundiang ka mulang. Ayo, lah, bawa tapi, ya. Apo yo? Alah. Boleh jo. Masa mayok punyo ambo, eh. Saya dulu baliak. Iyo. Tak, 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 cucu jo. Kalau ado boleh cepek jo, nambah tu adang, antar kata. Ari jo. Iyo. Dio bayang, bar tadi elek nan datang, eh. Mar bawa-bawa kaciak ka Padang Palabilah. Iyo. Ah, cari golek, sagolek, picak, salayang. Iyo. Mano lahia anak surang parampuan, anak dayah kanakan dengan mamak. Iyo. Ah, wakatu ketek dari tunek-tunek nan sanjuang, lah gadang baliau subang atau galang dia. Do mimpi dulu, kini lah gadang lah jadi surang anak gadih. Iyo. Baliak ka Pulau Mudo, malayang pandangan jauah, manukian pandangan ampia, tatuju ka rumah gadang nangko. Ka Minang sanak kamanakan mamak nan siko namo si Rapi. Iyo. Karano itu nan, kalau nak mamak nan di Nageh, manamo? Si Ali. Si Alim. Kandak buliah mintak balaku ka itu. Barek kami ateh Pak Ulang, wakatu Gang Sumando. Takandak nan ka bangkiah, mintak ka balakuan. Ayo pulang ka mamak, pulang mamak kami Pak Gang Sumando, sato rela. Ayo pulang ka. Insyaallah. Insyaallah. Apo Mudo? Lai, Pak. Eh, dari tadi, dia Tuan Mudo. Iyo. Muko panjang, nan bacari golek-golek. Iyo. Tak payah. Antaro urang itu dapek, baliak dah buliah dibaliak, dah buliah dibaliak. Iyo. Dicariak kato jo bukaik delo dengan panjang. Iyo. Bagini, kamu lah Tuan Mudo lah jambon tu tadi baliak. Sampai, Mak. Sampai, Mak. Alah. Sumbarek kau batukang, Mak. Lah pangiliang lah cukuik baik, tetap jadi gari makanan, Mak. Iyo. Undiang kau ulang deh, Mak, nyo pulang lah itu. Iyo. Tarimo suko, Mak. Betul. Iyo. Kadang mambu dewek, anjing lah, bang, lah, bang. Iyo. Karena ada guru tadi, gue di sana, di naik, bang, ke dalam kecil, pedang bilah. Antara mak makan, makan dulu, wah. Iyo. Buliah lah, buliah lah, ya, picayo lah, ya. Ya, namun di layang, sampai nambah, nambah kandak, sanak, kamanakan kami. Bana. Nambah namo, si Rapi ka di satu namo, kamanakan mamak yang di Nageh. Iyo. Sia namonyo? Si Alim, Mak. Si Alim, kandak buliah picayo Rapi. Iyo. Jadi, di sini buliah pulang. Lah, bakampung tadi. Iyo. Ah, Bruno kandak diagiah mintak balakuan. Dilakukan aja, Mak. Tapi ada kajangan. Iyo. Jadi, kito agiah baso, iyo, jaluang kito agiah buku. Iyo. Lah. Baru pulang, Mak. Banyak, salam dilakukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Partamo sakali, kito basyukur kapado Allah Subhanahu wa Taala dengan mangucapkan alhamdulillah. Dan kito basalawat kapado Rasulullah. dengan mengucapkan Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pado malam kini, yo, harapan kito nan basamo, baiak kito nan datang atau kito nan pangka, wan juo sapaik. Kito patunang sanak kamanakan kito, nan di siko namo e si Rafi, si Alin. Mudah-mudahan patunang dari siko sampai ka bini. Nah, sampai ka bini, sampai ka panikahnyo, sampai baanak cucu isuak. Cuman saketek, anu malah jo kalau ko nak lucuik begitu. Nah, iko nan biaso je gitu. Di ma baulah ko, kito cari apo sabab ulah. Nah, jadi kata-kata, kito andaikan ulah tu karano Allah, kito baajak-ajak ni. Tapi dek karano ulah, di warna ulah namonyo, itu dicari juo di pangka. Nah, dia nak. Dia tak kata dia nak. Nah, itulah sekitar komentar kami. Kalau dia kurang, mohon maaf, kami mulai salam, kami sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Limo-limo itu, Mak. Iya. Sakali lah. Oh, Mak Udo. Iyo. Aratilah, di ateh namo sanak kamanakan kito, larek lah kito agiah baso, caduang lah kito agiah. Iyo. Cuman saketek lai sambuang dek kami, sabalun kami datang kamari, alah babawo-bawo ketek, Mak. Iyo. Kok ari nan sahari, malam nan samalam. Iyo. Golek lah sagolek, picak lah sagadang. Iyo. Dapek pado, yo. Bulan 4 mah, lamo lai ko. Bulan 4, yo. Bulan apo itu? Tanggal 21, jok 1. Bulan Gayo. Yo. Bulan Gayo. Yo. Berarti bulan. Salasa Rabu juo. Rabu. Oh, iyo. Apo tu? Yo. Yo, terus tu, di samping yo tu, baluangan mah. Baluangan mah? Yo. Di baliak tu tambah sakali lai mah. Yo. Jadi, damak talimbak ka mato, gamak ka manjadi ujan. Yo. Itu macam rumah sumando ko kami japuik. Iyo. Apo bawa tu, Mak? Oh, kan tadi yo tu cukuik, yo? Iyo, kalau tadi tu, Mak, yo? Iyo. Iyo. Berapa bulan? Oh, cukuik kan tigo. Sudah tigo. Iyo, cukuik. Alah. Pagi bawa. Apa, Mak? Pagi bawa. Bawa. Iyo. Kalau itu, Euro boleh, Mak? Iyo. Insyaallah, Mak. Payuang, payuang hitam, Mak. Hah? Payuang hitam. Jadi, aku itu boleh hitam jadi, oh. Di berani di atas tu, Bung Dong. Iyo, Mak. Macam, Bung Dong.